Новочебоксарске отдала свой голос заместитель главы города Ольга Петрова. Юлия Адюкова только что приехала с избирательного участка. Лайӑх пурнӑҫшӑн, ҫӗршыв аталанӑвӗшӗн, пуласлӑхшӑн сасӑламан Ҫӗнӗ Шупашкарти халӑх та васкать. Эрнекун, шӑматкун хӑйсен гражданла тивӗҫне пурнӑҫласа ӗлкӗрейменнисем вырсарникун авӑн уйӑхӗн вунтӑххӑрмӗшӗнче ҫак ӗҫе тума килеҫҫӗ. Ҫак самантра эпир 36 сасӑлав лапамӗнче ӗҫлетпӗр. Лару-тӑру кунта лӑпкӑ, ҫитменлӗхсем ҫук, халӑх вара шав килет те килет. Сасӑлава аслӑ ӑрурисемпе пӗрле ҫамрӑксем те васкаҫҫӗ. Кашнин шухӑшӗ пӗлтерӗшлӗ. Ача-пӑчапа, ҫемьесемпе, мӑшӑрсемпе килекенсем те пур. Хӑйсен хуҫисемпе пӗрле килти чӗр чунсем те ҫӗршыв шайӗнчи пӗлтерӗшлӗ ӗҫ мӗнле иртнине кӑсӑклансах сӑнаҫҫӗ. Пурнӑҫӗ халь аван пек аван аван пек туйӑнать те ҫакӑн пек пултӑр та. Вӑрҫӑ ан пултӑр, пенси пама ан пӑрахчӑр. Вот. Ӗҫ, ӗҫ вырӑнӗсем нумайрах пурччӗ ҫамрӑксем валли. Эп ҫитмӗле ҫитиччен ӗҫлерӗм. Питӗ савӑнса килтӗм. Кашни ҫул ҫӳреп. Ачасене те калап, килмелле, каймалла. Ну, надо. Кто, если не мы? Сасӑлава хутшӑнса ҫӗршыв, республика умӗнчи тивӗҫе чыслӑн пурнӑҫлакансен йышӗнче влаҫ тытӑмӗнче тӑрӑшакансем те. Ҫӗнӗ Шупашкар хулин депутатсен пухӑвӗн председателӗн ҫумӗ Ольга Петрова паян 36-мӗш суйлав участокӗнче хӑйӗн сассине пачӗ. От каждого из нас зависит. Пӗтӗмпех пиртен килет. Эпир сасӑ паратпӑр ҫеҫ мар, яваплӑ ӗҫ тӑвакансене шаннине те пӗлтеретпӗр. Эпир вӗсенчен кашни ҫыннӑн ырлӑхне, социаллӑ гарантисене пурнӑҫлассине кӗтетпӗр. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Игорь Зверев.